at-taklifi tasyrif, yakni adanya amanah, adanya tanggung jawab, adanya tugasan yang dengan tugasan manusia itu syurrif, dimuliakan. Dengan adanya amanah itu manusia diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala berbandingkan dengan makhluk-makhluk yang lainnya. Berapa ramai makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala daripada al-mukallafin. Manusia ya, jin ya, malaikat pun dengan hudud yang terhad, ada taklif juga kepada mereka. Tetapi siapa yang mendapat tasyrif daripada keseluruhan makhluk itu, daripada ketiga-tiga makhluk? Bukankah manusia? Bukankah malaikat dan jin disuruh sujud kepada manusia, disuruh sujud kepada Nabi Adam alaihissalam? Apa yang ada pada manusia sehingga malaikat yang mendahului ciptaan manusia, jin yang mendahului ciptaan manusia, diperintahkan Allah, declare daripada Allah Subhanahu wa taala untuk hormat kepada insan yang baru dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, gabungan daripada jasad dan juga ruh yang namanya Adam. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah tidak memberikan jawaban ketika disoal oleh malaikat kenapa menciptakan, dan kita semua sebagai tulabul azhar, kita sedia maklum, sedar dan tahu soalan daripada malaikat bukan soalan protes, bukan soalan kritik, bukan soalan tidak ridha dengan apa yang Allah ingin lakukan, tapi ini soalan adalah soalan istifham untuk lil akhdhil ma'lumat, untuk mengetahui. Orang yang tidak tahu adalah bertanya untuk mendapatkan jawaban. Ketika malaikat bertanya, Allah tidak memberikan jawaban langsung kepada malaikat kenapa diciptakan manusia ini. Hanya diberitahukan inni a'lamu ma la ta'lamun, aku tahu apa yang kamu tidak tahu. Supaya apa? Jawabannya kemudian. Jawabannya praktikal, bukan teori lagi. Kalau diberitahu secara teori, walaupun ia memuaskan tapi sekedar teori. Tapi kalau jawaban praktikal, maka lebih menguatkan dan memuaskan kepada yang bertanya, kenapa manusia dicipta oleh Allah? Apa yang menyebabkan manusia itu dicipta oleh Allah? Yang menjadi persoalan kepada malaikat bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memberikan jawaban kepada malaikat kenapa ciptaan manusia, menciptakan manusia, dengan manusia itu yang menjawab kepada malaikat. Apa yang menjadi jawaban kepada Allah Subhanahu wa taala atas soalan tersebut? Fa'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika. Allah ajarkan ilmu kepada manusia, nama-nama. Kemudian di-offer, ditunjukkan kepada malaikat. Semalam malaikat tanya kenapa cipta manusia, ya kan? Yang dipersoal oleh malaikat, dialah yang menjawab kepada malaikat. Apakah yang terjadi adalah manusia menjadi ustaz kepada malaikat. Manusia menjadi muallim kepada malaikat. Manusia menjadi orang yang diberikan keistimewaan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak diajarkan kepada para malaikat, sehingga ketika arada malal malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula. Allah bertanya kepada malaikat, coba beritahukan nama-nama ini semua. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul. Fa'allama Adam al-asma'. Kemudian Allah berfirman kepada Nabi Adam, ambi'hum bi asma'ihim. Wahai Adam, bagi tahu kepada malaikat apa mereka tak tahu. Jadi tugasan pertama Nabi Adam dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala yang menjadi sebab tasyrif pada Nabi Adam dan unsur insani itu sendiri adalah ilmu. Dengan ini manusia itu mendapat keistimewaan. Dengan ini manusia itu mendapat tasyrif. Dengan ilmu manusia itu menjadi makhluk yang dikedepankan, sehingga Allah isytiharkan kepada malaikat dan jin untuk sujud kepada Nabi Adam alaihi wa ala nabina afdhalus salati wassalam. Oleh sebab yang demikian, tidak ada sesuatu yang lebih berharga diberikan oleh Allah di atas muka bumi ini lebih berharga daripada ilmu. Dan ini menunjukkan identiknya antara manusia dengan ilmu yang tidak dapat dipisahkan antara keduanya. Manusia tidak dapat dipisahkan dengan ilmu.
Karena sempurnanya manusia dicipta pada satu ketika dahulu beriringan dengan ilmu. Dan ini ada kaitan dengan masa muda untuk mencari ilmu. Kata syair mengatakan, wa man fatahu ta'lima waqta syababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Pentingnya menjaga masa ini adalah untuk mencari ilmu.